Faatalofa atu Samoa i lau maimoa faafofoga mai i lenei aso. Lenei itulā, omaia se o tatou tapuai i le Atua. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. E paia, e paia lava lau Afio le Atua o le Tama, le Atua o le Alo, le Atua o le Agaga Sa. Ua matou o atu i lau Afio i lenei itulā, Tama. Matou te sulaina lou alofa ma lou agalelei faifai pea ia te i matou. Ona ua e toe taitai mai le soifua laulelei o lou atunuu pele o Samoa i lenei aso. O lea le Alii e lo matou Tama, e le mafai lava ona matou oloa e aunoa ma le Agaga Paia o lau Afio e faatasi mai mo i matou. O lea le Alii e lo matou Atua, se i afio maia lou Agaga Paia e taituaulua ma i matou, ina ia sao ma uli la matou sauniga nei. Ona o Iesu ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. Tusi ua filifilia mo i tatou i lenei aso, tusa ai ma le faasinoga Tusi Faitau Aso a le Ekalesia Kerisiano Soofaatasi i Samoa. Ua maua mai lea i le tusi mai le Feagaiga Tuai, tusi a Faamasino o lona mataupu e 7, fuaiupu e 9 seia faagata le fuaiupu e 14. Ae ua ou faaaogaina le fuaiupu e 9 e fai ma matua o lenei aso. Faafofoga maia, o Afioga Paia a le Atua. O lea lava po ua fetalai mai ai le Alii ia te ia, inā tulai atu ia, ma e alu ifo i le itu taua, auā ua ou tuuina atu i lo i latou i lou lima. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia, ma ia tumau atu pea Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le manatu autu ua feagai ma i tatou i lenei aso, ua faapea mai, Manumaloina i se taua. Manumaloina i se taua. O le masani lava i so o se faagatama, e muamua lava ona filifili nisi e agavaa i lea taaloga ma lea taaloga. Auā foi e le mafai ona omai se tagata e lelei sana voli e faataalo i le lakapi. E le mafai foi ona aumai se tagata e lelei le lakapi e faataalo i le voli. E ave lava le tagata e lelei lana voli e taalo i le voli. E ave foi le tagata e lelei lana lakapi e taalo i le lakapi. Ona o le naunautaiga ina ia taaalo ia maua le manumalo. E le soona filifilia foi. E filifili lava le tagata e iloa ua atoatoa lana tapenaga ina ia maua le manumalo. E faapena le filifilia o le autau a Mitiana. Na fetalai le alii ia Kitiona, ua toatele nauā le nuu. O le mafuaaga lea na aveina ifo ai i latou i le vai, se i filifili ma totofi i latou o e e tau le taua. Fetalai le Atua i le nuu, o e inu etoeto i o latou laulaufaiva, o i latou na e filifilia latou te o e tau le taua. A o i latou ua feinu fāō ma feinu O i latou lenā e toe faafoi o latou nuu ma o latou aiga. Ioe, mai le afe ma afe o tagata na omai latou te fia o e tau le taua, ae pagā lea na o le 300 i latou na filifilia latou te o atu e tau le taua. E faapena le finagalo o le Atua ia i tatou. Na filifilia e le Atua i tatou e fai ma ana autau. Na tofia oe e le Atua e fai ma ana meafaigaluega. O fea lava o lo o e galue ai, ma so o se matātā i totonu o ofisa, so o se pisinisi, so o se galuega tumaoti, fai faatoaga, fai faiva, so o se galuega lava o e galue ai, ia e iloa ma ia e mautinoa, o lau autau lenā. Ia e tau ia e galue ai ma le faamaoni, ma ia iu ai mea uma na mafua ai ona tatou galulue faatasi i le lelei ma le manuia. Ma ia tatou lagona lo tatou loto faafetai ifo i le Atua, ona o Iesu lona Alo pele toatasi, na manumalo aʻiaʻi mai le oti ma le tugamau. Lea ua tatou maua ai le manumalo e ala i lona Agaga Paia. Samoa e le atunuu pele, o i tatou o le autau a le Atua, tatou te tau ai le taua faaleagaga, o le aoao atu, fealolofaai ma le fetausiai. Ia tatou mataala, ma auā tatou te le iloa le taimi e sau ai le atalii o le tagata. Ona o Iesu. Amene. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Paia e, o le Atua o le alofa, o le alofa lava ia. E telegese lou toasā, ae tumau pea lou alofa ma lou agalelei ia te i matou lau fanau. E lagona lava lo matou faatauvaa i luma o lau afio, ae matou te avatu le agaga faafetai tele ia te oe, ona lou Agaga Paia e taumumusu pea i o matou loto i lea aso ma lea aso, e mafai ai ona matou faatinoina faiva ma tiute ua e tofia ai i matou. Le Alii e lo matou Atua, matou te faafetai o lo o manuia Samoa atoa ma lana faigamalo, mai ona taitai faale-Malo. Matou faafetai o lo o manuia foi taitai o au Ekalesia taitasi. Matou tatalo le Alii e, e lagona lava lo matou faafetai ifo i lau afio, auā matou te lagona e le mafai ona e tuulafoaiina i matou lau fanau. Faafetai o lo o manuia le tele o matou aiga, tama fanau o Samoa o lo o salalau i atunuu mamao, ae le gata i lea o Samoa nei. E lagona ai pea lo matou loto faafetai Tamā, auā matou te talitonu o lo o taufai tutusa uma i matou le manuia i lou alofa tunoa. Faafetai, faafetai tele le Alii e lo matou Tamā. Ua matou lagona lo matou faafetai i lau afio, ona o lau Afioga Paia e te aumaia na sa e fai ma taiala o lo matou ola faaleagaga. Matou te manatua ai le tele o au tulafono e aumaia ia te i matou matou te savavali ai. Faafetai le Alii e lo matou Atua. Faafetai ua leai lava se mea e oge ai i matou. Ua na o le agaga fiafia ma le faamanu e faafoi pea i lau afio, ona o lou alofa ia te i matou. Faafetai i lau alaata nei, auā le faalauteleina o lou finagalo o lau afio, aemaise lo latou ola tautua i totonu o si o matou atunuu ma lenei lalolagi. Faafetai tele Tamā, ona o lou Alo pele o Iesu Keriso na e tapena faafafine toaga, ina ia maua pea i matou le ola e faavavau. Matou tatalo Tama i lau afio i matou lava o ni fanau agasala. E lagona lava lo matou maasiasi, ona o lo matou tautau o lau afio i le tele o taimi, ae matou te le o savavali ai. Matou te fiafia e faitau i ou Afioga Paia, ae ua matou lē usiusitaʻi i au Tulafono. Ua matou toaaga i le tatalo, matou toaaga e o i le lotu, a o matou loto e eleelea i lea aso ma lea aso. Ioe le Alii e, o nā mea uma o lo o agasala ai pea i matou i le va o i matou ma lau Afio. Se i e alofa Tama, faamagalo Samoa atoa, Taitai o lana faigamalo, Taitai o Ekalesia taitasi, Se i e alofa le Alii e lo matou Atua. Se i e alofa, faamamā ma faamagalo i matou i le toto paia o Iesu Keriso, na maliu tigā i luga o le sataua, ina ia mamā ma magalo ai i matou. Ava le Tama e lo matou Atua, matou te tatalo i lau afio se e faamanuia ai ia Samoa atoa. Mai lava i lana faigamalo, taitai o Ekalesia taitasi, se aupito matua e oi lava i se aupito itiiti o si o matou atunuu. Se i e alofa Tama faamanuia ia te i latou. Matou tatalo i lau afio faamanuia ai o matou tama ma tinā matutua, o lo o maua i maʻi o le tino, ua le mafai ona matou fai tapuaiga faatasi i le tele o aso, aemaise lo matou ola i lenei vaitau, le Alii e lo matou Atua, se alofa fesoasoani atu i o latou tiga. Matou te tatalo i lau afio, agalelei lau afio i nisi o Ekalesia o lo o suia ana fono tele i lenei vaitau. Agalelei ia te i latou, maua pea lo latou malosi. Matou te tatalo foi i lau afio, fesoasoani mai lo matou ola taumafai mo lau afio. Ia fagaganaina pea i matou i upu mai lau Afioga Paia e mafai ai ona matou auauna ma matou talaeina le finagalo o lau afio. Matou tatalo i lau afio, fesoasoani mai Tama i lenei aso. Fesoasoani i le pulega ma le aufaigaluega a le TV5. Maua pea lo latou ola taumafai ma lo latou malosi, auā le tautuaina o lau afio aemaise lou atunuu. Le Alii e lo matou Atua faatasi mai i lenei aso ma ona fuafuaga uma ia faataunuuina e lau afio mea uma. Lenā la matou tatalo le Alii e lo matou Atua, e tuuina atu pea i lau afio e faia lava lou finagalo, ae aua aua lava lo matou faatauanau. Le Alii e lo matou Tama ia i luga ia te i matou le filemu, ia i luga o Samoa atoa le alofa tunoa o oe lo matou Atua, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.